with injured leg, you did such a good score, such a good meeting for Zielona Góra. You know, I'm riding with a special knee brace and a special boot to support the knee and the ankle. So, you know, I didn't feel any pain when I was riding today because of the track is not very technical, so it's quite easy to race the track without using the leg and the steel shoes. So I didn't put any pressure on it. And I think if in any other track in the world, I don't think it was possible to ride like today. So I'm quite happy about today. Jeżdżę ze specjalną opaską oraz specjalnym bucie, które usztywniają mi kolano. Zostało to skonstruowane w ten sposób, że opaskę zakładając na kolano i zakładając ten but, mam całą nogę usztywnioną. Z drugiej strony pomyślałem, że jeżdżenie na takim torze, na torze w Bydgoszczy, który torem nie jest taktycznym oraz torem aż tak ciężkim, jak na przykład inne tory na świecie, nie będzie aż takie trudne. W czasie jazdy nie czułem w ogóle bólu, jeździło mi się dobrze. Uważam, że gdybym jeździł na innym torze z tą nogą, to nie dałbym rady. Have you expected that without threats we can win in Bydgoszcz? No, I didn't expect us to win. We knew it was going to be hard, and you know, even harder without Freddy. My personal goal before today was to keep it very close, you see, and have a good, you know, maybe it wasn't so important to win the meeting today. It was important to keep it close, so we could probably win even bigger at home, you see, because that's always easier to win at home. So I didn't expect us to win, but again, we tried to do our best, and it worked out for us today. W szczególności przez Brady'ego nie oczekiwałem, że uda nam się tutaj wygrać. Wiedziałem, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie. Moim założeniem na ten mecz było to, żeby przyjechać jak najbliżej wyniku, żeby nie stracić zbyt wielu punktów. Liczyłem na to, że nawet gdy tutaj stracimy mało punktów, będziemy trzymać wynik, a pojedziemy do domu, to będziemy mogli wygrać większą ilością punktów. Było ciężko, wydawało mi się to niemożliwym, ale się udało. Kto jest winien tego, że nie było deflektora? Who is responsible and who is guilty that you didn't have your dirt deflector? I don't know. Nie wiem.